Dir, Ya, Pak. Buruan lah. Baik, Pak. Baik. Ini soalnya setengah jam lagi anu nih. Coffee break. Ya. Dia ada siap airnya belum buat minum, Babe? Siap ya. Ya harus begitu. Anduk kecil siapin. Siap. Pak, tadi jam berapa cepat nih? 8.30 udah harus siap merapat. 8.30. Ini dikit lagi nih. Ya, Waduh, makanya agak cepetan dikit jalannya ini. Buruan, Pir. Kalau bisa masuk tol. Siap, Pak. Masuknya jangan pakai bayar, langsung aja. Siap, Pak. Ini ngomong-ngomong apa semua ini? Iya, sekarang kan saya lagi jadi narasumber rapat penting ini. Berarti ini harus bener apa di kepala ini? Ya, harus ini dua buku ini harus hafal. Oh, Ya, nanti begitu. banyak pertanyaan-pertanyaan yang harus saya jawab, Pak. Oh, gitu. Bapak ini anggota DPR ke berapa, Pak? Ya, saya anggota Gronek. Oh. Ini di belakang siapa di depan ini? Ya itu ajudan-ajudan takut. Pokoknya nanti sterilin jalannya, biar steril. Siap, siap, Bapak mau masuk soalnya. Siap. Pas buka pintu, ente buka pintu langsung masuk. Orang singkir-singkirin. Siap. Jangan pakai salam-salaman, nggak usah. Siap, Pak, siap. Itu nggak penting. Udah, Pak, istirahat aja, Pak, istirahat, Pak, istirahat, Pak. Ya, ini sebentar, Iya. sebentar lagi. Pak, ya. Baca, ya. Pak, itu mau tanya, Pak. Tadi ngebahas masalah apa, Pak? Tadi kan kita memang jadi narasumber pakan gizi nasional tuh se Jawa Barat. Terus nanti prospeknya, Pak, kalau berhasil ini tujuannya apa, Pak? Tujuannya itu? Kan kita ingin anak-anak kita supaya pada sehat. Masih kurang gizi gitu ya? Ya, termasuk kalian tuh pada kurang gizi. Makanya Oh, kalian gitu. suruh banyak makan yang bergizi seperti anak-anak sekarang yang dikasih oleh MBG ini kan makanan-makanan yang bergizi semua itu, segala telur, kadang-kadang susu dan lain sebagainya, ayam dan daging. Kalau tahu siksak, Pak, termasuk gizi bukan, Pak tuh? Kalau siksa mah itu makanan orang Belang Kuning kali, Bang. Iya ya. Coba, kalau minum bentar. Alhamdulillah ya, udah selesai semua, satu hari full kita di jalanan, mana macet, tapi juga tadi di tempat saya jadi narasumber, alhamdulillah lancar semuanya. Nggak apa-apa kan pulang sore? Nggak apa-apa, nggak apa-apa ya. Yang penting kan begitu, Pak. Urusan Pak, sukses, Pak. Nih. Ya. Kalian tadi udah makan belum waktu istirahat tadi? Bro, snack aja, Pak, snack. Mau snack aja ya? Iya tadi. Gini aja dah, kita tahu nanti saya cukup masih ada acara. Nggak makan di Padang, Pak, nggak, Pak? Ya, ini aja. Ini kita kasih dua-dua amplop ya. Ini buat Oh iya, aduh, saja enak, Pak. Makasih, Pak, makasih, makasih ya. Alhamdulillah memang ada ini, ada cerita Iya. lumayan. Nah, ini buat Pak Bibit. Terima kasih. Nah, ini buat supir. Kamu kalau mau nyupir jangan terlalu ugal-ugalan ya. Siapa? Ini Pak. Baik, Pak. Ini dua amplop saya kasih. Oh, Karena kita santai hari ini dua acara, ini kamu juga dua amplop. Terima kasih, Bapak. Iya. Terima kasih. Itu kan rezeki buat Bapak itu, Pak. Kenapa dikasih ke kami, Pak? Nah, kita kan pergi bareng-bareng karena kita juga. Oh, begitu, jadi Bareng, ada supir, ada dua ajudan dan Oh iya, benar-benar. Tanpa supir Bapak nggak sukses lah. Iya Ya, kan gitu. kita juga kan masa kita habis jadi narasumber kita nyupir sendiri. Iya. Kan, ya kalian pada kurang enak bagaimana kerja sama saya? Kalau saya lihatin kalian ngerokok udah kayak kereta atau kelepas, kelepus, kelepas, kelepas di mana-mana. Kalau ada saya kayaknya mau ngumpet-ngumpet sedikit gitu kan. Iya, mau makan kan memang udah disediain kalau di tempat lokasi kita lagi rapat. Kamu makan saya liatin semaunya. Iya. Kerjaan kalian kan cuma enak, cuma nganter saya, ngawal. Ya kan? Lain kali kalau lagi nganggur-nganggur itu, coba ke sekalian lihat tuh di mobil yang sebelah-sebelah itu. Itu jangan dijual itu mobil orang ya. Terus sama satu lagi jangan dicuci itu mobil orang juga, jangan. Mobil Bapak yang mana, Pak, mobilnya, Pak? Ya itu, yang hitam, kalau yang putih ingus.